Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студи хӑни Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Ирина Николаевна Кошкина. Ял ӗҫченӗсене паракан патшалӑх пулӑшӑвӗ пирки калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Ирина Николаевна. Ырӑ кун. Кӑҫал ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене предприятисене пулӑшма бюджетра мӗн чухлӗ пӑхса хунӑ тата мӗнле программӑсем ӗҫлеҫҫӗ пирӗн ку енӗпе? Кӑҫалхи ҫул пире федераци бюджетӗнчен тата республика бюджетӗнчен 2 миллиард та 700 миллион тенкӗ укҫа уйӑрса панӑ ял хуҫалӑх предприятийӗсене бюджет укҫи парса пулӑшассипе. Вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн 11% ытларах. Паянхи куна эпир ял хуҫалӑх предприятийӗсене 1 миллиард та 422 миллион тенкӗ укҫа куҫарса панӑ. Вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн 35% ытларах. Ытларах ӗнтӗ эпир укҫа ҫав процент укҫисене саплаштармалли бюджет пулӑшӑвне куҫарса паратпӑр. Тата ӗнтӗ пирӗн ҫӗр ӗҫченӗсене ӗҫленишӗн пулӑшса пыратпӑр. Не связанные поддержка тепӗр хан юрӑхла каласассӑн ҫав укҫа ӗнтӗ тоже ҫитерсе патӑмӑр. Сӗт суса илсе, хӑйсем суса илсе сутакан предприятисене укҫа ҫитерсе патӑмӑр. Тата ыттисем те. Халь ӗнтӗ малалла эпир ҫав укҫасене тата ҫитерсе парассипе тата малалла ӗҫлесе пыратпӑр. Паян ытларах ӗҫ пуҫарса яракан фермер тата ҫемье ферми программӑсем ҫинче чарӑнса тӑрас килет. Ҫак программӑсем ӗнтӗ пирӗн республикӑра тӑваттӑмӗш ҫул ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансем вӗсем ҫинчен питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Нумаях пулмасть конкурс вӗҫленчӗ пирӗн. Пӗлес килет, ытларах мӗнле программӑсем, мӗнле проектсем ҫӗнтерчӗҫ? Ытти ҫулхи пекех-и вӗсем е мӗнле те пулсан урӑхлараххисем те пур-ши? Тӑватӑ ҫул хушшинче эпир ӗнтӗ пӗлтӗр декабрьте программӑна ярса патӑмӑр, хамӑр программӑна, ядерлӑ программа ял хуҫалӑх министерствине, Россия ял хуҫалӑх министерствине, вӗсем пире ҫав программӑна поддержать турӗҫ те, эпир кӑҫал ӗнтӗ ҫав грант парассипе каллех малалла ӗҫлерӗмӗр. Пирӗн кӑҫал грант илме ҫав ӗҫлеме пуҫлакан фермерсемпе ӗҫлеме пуҫлакан фермерсене 169 заявка пачӗҫ фермерсем. И 17 заявка вӑл мӗнсем ӗҫлеме ҫемье фермисемпе ӗҫлекенсем пачӗҫ ҫав заявкӑсене. Вӗсенчен ӗнтӗ эпир паянхи куна 18 ӗҫлеме пуҫлакан фермерсен заявкисене йышӑнса грант пама тесе йышӑнтӑмӑр. И виҫӗ грант ӗнтӗ вӑл ҫемье фермисемпе ӗҫлекеннисем. Халь ҫитес кунсенче тата пире укҫа уйӑрса пачӗҫ, федерацинчен тата республика шайӗнчен укҫа уйӑрса пачӗҫ. Вӑл укҫа пире ҫитет тата тепӗр 15 фермера ӗҫлеме пуҫлакан фермера пулӑшу пама и тата тепӗр тӑватӑ ҫемье фермине пулӑшу пама. Ҫавӑнпа ӗнтӗ укҫа шайӗ пирӗн пӗтӗмӗшле илсессӗн тӑватӑ ҫул хушшинче 318 миллиона ҫитсе тӑрать. 380 миллион пулать. Вара веҫех пӗтӗмӗшле илсессӗн пирӗн ҫак поддержкӑпа пирӗн республикӑра ӗҫлеме пуҫлакан фермерсен шучӗ 184-на ҫитет и 23 фермер ҫемье фермипе ӗҫлекеннисем пулаҫҫӗ. Конкурса хутшӑнас текенсен шучӗ ӳсет-и, калӑпӑр, ҫултан ҫул заявкӑсен шучӗ ӳсет-и? Заявка паракансен шучӗ ҫултан ҫул ӳссе пырать. Пирӗн ӗнтӗ, если танлаштарса пӑхсассӑн, уже ҫак тӑватӑ ҫул хушшинче 500 ытла фермер участвовать турӗҫ ҫав конкурс памалли документсене ӗнтӗ. Анчах ӗнтӗ ӗҫлес текенсем питӗ нумай. Хӑйсен, мӗнле калас, аталантарса, хӑйсем пуҫласа янӑ ӗҫе малалла аталантарса пырассипе питӗ нумай ун пек ҫынсем ӗҫлес текеннисем. Но ҫемье фермисене илсессӗн ӗнтӗ вӗсем ытларах пирӗн ҫав выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе ӗҫлеҫҫӗ. А ӗҫлеме пуҫлакан фермерсене илсессӗн вӗсем ытларах ҫак грант укҫине выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме усӑ кураҫҫӗ, техника туянассипе питӗ нумай укҫа уйӑрса парасса кӗтеҫҫӗ ӗнтӗ. Тата ҫӗр лаптӑкӗпе ӗҫлекеннисем те нумай. Фермӑсем строить тӑваҫҫӗ, ҫав фермӑсене строить туса тата кивӗрех фермӑсене ремонт туса ҫӗнетсе пыни ун пек фермерсем те нумай. Ҫав енӗпе ытларах эпир ҫав грант укҫине парса тивӗҫтеретпӗр. Ирина Николаевна, эсир палӑртрӑр, халӗ хушма укҫа килмелле тесе. Ҫак хушма укҫана уйӑрма уйрӑм конкурс пулать е хальччен тӑратнӑ ӗҫсен хушшинче суйласа илетӗр-и? Пирӗн конкурс иртсе карӗ пулчӗ. Халӗ пӗрремӗш числара иртсе карӗ пирӗн конкурс. Эпир суйласа илтӗмӗр вӑл ҫыннисене. Халь ӗнтӗ пӗр ял хуҫалӑх, Россия ял хуҫалӑх министерствипе соглашение ал пусма хатӗрлетпӗр. Ҫак соглашение ал пуснӑ хыҫҫӑн пире федераци укҫине ҫитерсе парать кунта. Республика шайӗнче ӗнтӗ пирӗн правительство, пирӗн чӑваш правительстви ҫителӗклӗ уйӑрса парать яланах укҫа. Вӑл фермерсене пирӗн правительство питӗ поддерживать тӑвасшӑн. Ҫавӑнпа та пирӗн халӗ ҫак ҫитес кунсенче эпир ҫав укҫана ҫитерсе паратпӑр грант укҫине. Эп пӗлетӗп, кӑҫал ҫемье ферми программӑпа ҫак укҫана усӑ курмалли вӑхӑт улшӑннӑ. Унччен вӑл 18 уйӑх пулнӑ пулсассӑн, халӗ укҫана икӗ ҫулта усӑ курмалла. Программӑра тата мӗнле улшӑнусем пур? Чӑннипех те пӗлтӗр ноябрь уйӑхӗ хушшинче Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви ҫак программӑсене ҫӗнетӳсем кӗртрӗ. Вӑл ӗҫлеме пуҫлакан фермерсене те хӑш енӗпе унта ҫӗнетӳсем. Малтан эпир грантсем парсассӑн вӗсем 12 уйӑх хушшинче ҫав укҫана усӑ курса пире министерствӑна, пирӗн министерствӑна отчетсем тӑратмаллаччӗ документсем. Мӗнле тӗллевпе усӑ курнине подтверждающие документсем те пӗр-хан тепӗр. Халь ҫав срока тӑсса пачӗҫ 18 уйӑха таран. Ҫемье фермисемпе пирӗн пулнӑ 18 уйӑх, халь кӑҫалтан туса пачӗҫ 24 уйӑха ҫитерсе пачӗҫ. Тата ӗҫлеме пуҫлакан фермерсене мӗнле ҫӗнетӳсем халӗ эпир пӑхатпӑр ҫав конкурса участвовать тума документсем тӑратсассӑн пӑхатпӑр. Пирӗн налогсемпе тӳлес налогсемпе парӑмсем пулмалла мар, вӑхӑтра тӳлесе пырас пулать, ҫавна пӑхатпӑр халь. Тата ӗнтӗ тепӗр вӑл питӗ лайӑх пулӑшу, но ҫӗнетӳ тесе шутлатпӑр эпир. Ӗҫлеме пуҫлакан фермерсем хӑйсен ҫав панӑ гранта, малтанхи ҫул панӑ гранта усӑ курса пире отчет тӑратнӑ хыҫҫӑн тепӗр 3 ҫултан вӗсем ҫемье программипе фермер ҫемье программипе грант илме пултараҫҫӗ. Конкурс комиссийӗн тӗп тӗллевӗ ӗнтӗ вӑл чӑнласах ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлес текенсене пулӑшасси. Мӗншӗн тесен вӗт-ха ҫак патшалӑх пулӑшӑвне ӑна тавӑрса памалла мар. Тен, мӗнле калас, унпа урӑх тӗллевпе усӑ курас текенсем те пур пулӗ. Ҫавӑнпа та комисси фермерсене мӗне кура суйлать? Конкурсра участвовать тунӑ чухне те эпир питӗ тӗплӗн документсене, тӑратнӑ документсене пӑхса тухатпӑр. Кашни фермерпа куҫа-куҫӑн курса калаҫатпӑр. Вара эпир ӗнтӗ мӗн унта тӑнлатпӑр, мӗне пӑхатпӑр? Вӑл ӗнтӗ бизнес-план эффективлӑхне пӑхатпӑр, рентабельностьне пӑхатпӑр тата таса тупӑш хӑҫан фермер таса тупӑш ҫине ӗҫлесе тухма пултарнӑ вӑхӑтсене ҫавсене пӑхса тухатпӑр. Тата ӗнтӗ вӑл питӗ пирӗншӗн мӗнле калас пулать, питӗ кирлӗ, питӗ пӗлтерӗшлӗ япала вӑл ӗҫ укҫи шайне тӑвасси, ӳстерсе парасси тата ӗҫ вырӑнӗ тӑвасси. Эпир пурте пӗлетпӗр, что пирӗн ҫак грант укҫине тӗллевпе кӑна усӑ курмалла. Ун пирки те пӗрре кӑна каламан. Тата тепре асӑрхаттарса хӑварас килет пирӗн фермерсене ҫак грант укҫине тӗллевпе кӑна усӑ курас пулать тесе. Мӗншӗн тесессӗн эпир хамӑр та ял хуҫалӑх министерстви тата тӗрлӗ контролирующий органсем пирӗн, вӗсем халь пӗрмаях тӗрӗслесе тӑма тӑрӑшаҫҫӗ ҫак фермерсене. Тухса пӑхатпӑр вырӑнта мӗнле ӗҫсем пынине. Йывӑрлӑхсемпе пулма пултараҫ вӑл фермерсен, пулӑшса пама тӑрӑшатпӑр ҫав йывӑрлӑхсене ӗнтӗ мӗнле те пулсассӑн ирттерсе яма. Эппин вӗсем, калӑпӑр, бизнес-проектра мӗн ҫырнӑ, вӗсен ҫавна ҫулталӑкран, икӗ ҫултан ҫирӗплетсе памалла. Вот халь ӗнтӗ каларӑмӑр эпир, ҫав ӗҫлеме пуҫлакан фермерсен ҫулталӑк ҫурӑран документсем тӑратмалла пире отчет тепӗр-хан тепӗр ҫемье фермисемпе 2 ҫултан. Ҫакна каласа хӑварас килет. Питӗ нумай халӗ, питӗ тӗрӗслекен органсем пӑхаҫҫӗ ҫав ӗҫ укҫи и ӗҫ вырӑнӗ тунине. Пирӗн ӗҫлеме пуҫлакан фермерсен кашни 500 пин тенкӗ грант пуҫне пӗр ӗҫ вырӑнӗ тӑвас пулать. Ҫавӑнпа та ман каласа хӑварас килет фермерсене, асӑрхаттарса хӑварас килет. Ҫавӑн ҫине тимленрех пӑхас пулать. Мӗншӗн тесессӗн ӗҫ вырӑнне тунине ӑна документсемпе ҫирӗплетес пулать. Кашни ҫынпа, ӗҫе вырнаҫтарнӑ ҫынпа трудовой договор заключать тумалла пулать, пенсионный фонда кайса регистрироваться тумалла. И ҫав ҫын ӗҫлесе пынине ӑна шалу тӳлес пулать, и налуксене вӑхӑтра куҫарса пырас пулать. Вот ҫавӑн ҫине питӗ нумай халӗ пӑхаҫҫӗ тӗрӗслекен органсем. Ирина Николаевна, укҫапа тӗллевсӗр усӑ курнӑ тӗслӗхсем пур-и? Тата ҫакӑн пек ҫынсене мӗнле явап тыттаратӑр? Кунта каласа хӑварас килет ӗнтӗ, ҫав тери тӗллевсӗр усӑ куракан фермерсем ҫуккӑпа пӗрех тесе каласа хӑварас килет. Пӗлтӗр пирӗн пулса ун пек япала, вӑл Йӗпреҫ районӗнче пирӗн пӗр ӗҫлеме пуҫлакан фермер илчӗ грант. Ҫавра вара пире Йӗпреҫ администраци вӑхӑтра пире систерчӗ, что вӑл ҫын ҫӗр ҫинче ӗҫлемест тесе. Эпир ӗнтӗ ҫавӑнпа ҫав ҫын патне кайса калаҫса ҫав укҫана эпир каялла ҫулталӑк пӗтиччен тавӑрса пама ыйтрӑмӑр, тавӑрса пачӗ укҫине. Вара эпир ҫулталӑк пӗтиччен тепӗр фермера ҫав укҫана куҫарса патӑмӑр. Тепӗр фермер те ҫемье фермипе пирӗн пур Ҫӗмӗрле районӗнчен пӗр фермер. Унпа ӗнтӗ халь эпир ӗҫлетпӗр, укҫине тавӑрса парассипе. Вӑл ӗнтӗ укҫине илсе пӑртак вот хӑй ҫав бизнес-планпа тӑратса панӑ тӗллевсемпе усӑ курман. Ҫавӑнпа та халь ҫав укҫана тавӑрса парассипе ӗҫлетпӗр. Ҫак программӑсем тӑваттӑмӗш ҫул ӗҫлени те вӑл вӗсем чӑнласах ӑнӑҫлӑ пулнине пӗлтерет. Хальччен пӗтӗмлетӳсем тума та пулать пулӗ. Ҫак тапхӑрта пирӗн фермерсен шучӗ ӳсни, вӗсем туса кӑларакан продукци калӑпӑшӗ ӳсни. Статистикӑпа пӑхсассӑн та кашни ҫул пирӗн фермерсем туса илекен ял хуҫалӑх продукци калӑпӑшӗ ӳссе пырать. Эпир ӑна асӑрхасах тӑратпӑр. Сӑмахран илсессӗн 2009 ҫулта фермерсем туса илнӗ продукци калӑпӑшӗ пӗтӗм хамӑр республика ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе танлаштарсассӑн 3,2% пулнӑ пулсассӑн, халь уже пӗлтӗрхи ҫула 2014 ҫулта вӑл калӑпӑш уже 8% ытла пулчӗ уже. Унта уже курӑнать, что пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе танлаштарсан фермерсем ытларах ӳстерсе пыраҫҫӗ хӑйсен туса илекен продуктсене. Аш-какайпа илсессӗн пирӗн 2013 ҫулпа танлаштарсассӑн 2014 ҫула, пӗлтӗрхи ҫула, аш-какай туса илессипе 33% ӳсрӗ, сӗт суса илессипе 20% ӳсрӗ, ҫӑмарта туса илессипе икӗ хут ӳсрӗ. Ҫак цифрӑсем ӗнтӗсем кӑтартаҫҫӗ, что на самом деле пирӗн фермерсем хӑйсем ӗҫӗсене ҫак мӗнсемпе, цифрӑсемпе ҫирӗплетсе пыраҫҫӗ. Илсессӗн ӗнтӗ ҫак хамӑрӑн фермерсемпе эпир туса пыратпӑр мониторинг, уйрӑм мониторинг туса пыратпӑр ҫав ӗҫлеме пуҫлакан фермерсемпе, ҫемье фермисемпе. Тӗслӗхрен, ҫемье фермисемпе пирӗн выльӑх шучӗ паянхи куна 2757 пуҫа ҫитрӗ. Вӑл пӗчӗк сумма, пӗчӗк цифра мар тесе шутлатпӑр. Вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн икӗ хут ӳсрӗ. Ӗҫлеме пуҫлакан фермерсен выльӑх шучӗ 1977 пуҫа ҫитрӗ. Ҫӗр лаптӑкӗ, вӗсем усӑ куракан ҫӗр лаптӑкӗ шай тоже ӳссе пырать. Вӑл ҫемье фермисемпе 16 000 гектар ытла ҫитрӗ. Ӗҫлеме пуҫлакан фермерсен 11 000 гектар ытла ҫӗр усӑ кураҫҫӗ. Ӗҫ вырӑнӗсем тӑвассисем те ӳссе пыраҫҫӗ. Ҫемье фермисемпе 133 ӗҫ вырӑнӗ тунӑ паянхи куна. Ӗҫлеме пуҫлакан фермерсен 308 ӗҫ вырӑнӗ тунӑ. Ӗҫ вырӑнӗсем пулсассӑн ӗнтӗ налуксем те тӳлесе пыраҫҫӗ. Ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ, аса илтеретӗп. Пирӗн студи хӑни ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Ирина Кошкина пулчӗ.